Ҫуркуннехи уяр ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченӗшӗн пулӑшу ҫеҫ. Ҫак тапхӑрта гектар хыҫҫӑн гектар акӑнса пырать. Хальлӗхе 170 000 ытла гектар вӑя кӗртнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 000 ытларах гектар ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе плана 84% ытла тултарнӑ. Вӑрнарсем, Шӑмӑршӑсем, Елчӗксем палӑртнинчен ытларах акнӑ. Патӑрьелсем, Красноармейскисем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ытларах урпа акаҫҫӗ. Унӑн лаптӑкӗ хальлӗхе 79 000 ытла гектарпа танлашать. Ҫурхисене акса ӗлкӗрейместӗн, ҫум курӑк та пуҫне ҫӗклет. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен уйӗсене вӗсенчен тасатма та пуҫланӑ. Ку ӗҫе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Шупашкарсем, Тӑвайсем 7000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Тӗш тырӑпа ӗҫленӗ хушӑрах ҫӗр улми пирки те манмалла мар. Паянлӑха 1400 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр лартӑннӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтарту 300 гектар ытларах пулнӑ. Ку 16 районӑн тӳпи. Комсомольскисемпе Патӑрьелсен лартнӑ лаптӑкӗсем пысӑк, 200 гектартан ытла. Симӗс ылтӑнпа 3 районта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарпа Ҫӗрпӳре пилӗкшер гектар ӗҫе кӗртнӗ. Етӗрнесем те хӑмла ҫакаҫҫӗ.